Nyuma ya bo kwirutaniria ntukune ciao mberene kiri uriti ngugi mwanka beta ritaya, antu baba nandi ni bakuuga ni boraniritie baugite thirikari ni uraniritwe nibo buru, na nandi bakiromba Rais William Ruto na thirikari yawe kubarikana na kubatia. Baugite kwa mbere, uria bakuromba ni kubwithirwa ni rais na thirikari yawe gukurukira kigina kia bilioni 3 iria bathurirwe ni thirikari nthiru ya Uhuru Kenyatta. Dennis Mugendi gatutariria. Inya yao yonthe batumire gwitira thirikari ngugi, na nyuma ya kweo ritaya ni bauranire utiwe abarikanaga, na ikio nandi bagutumana kiri thirikari ya Rais William Ruto kubarikana, bumwe abae mbeca mung'ana jwa bilioni 3 iria Rais Uhuru Kenyatta atigire athura ciri cia gutethia aiti ngugi baria baritaire. Batwi tukwenda kwira thirikari ikaulanwa natwi mono. Kwi mbeca President Uhuru aranenkanire mbere ciita bilioni 3, na tucieterera mono, itiratura. Kwou tukuria the national government o National Treasury ba release mbeca iu kenda ciayirwa ariti ngugi ba thirikari. Na itukuria thirikari itikorirwe ni akuru, nontu akuru ibo foundation. Tuthiriritie inya yetu ya withi kiri ngugi cia thirikari. Ya uni riu ndari chief na mwalimu. Kwou nandi itukuria thirikari ikaulilwe ibatwi. Twenda kinya batutetherie gwoka micii ya antu baria akuru, aria bomba kuria bakamenyerwa kana bakarita biashara cio. Kaunti ya Meru iririkana aiti ngugi baba baria baritaire na baciandikithitie ni 3000 aki, untu atongeria baba bakwendi gutirimanithania bangi bonthe babareta amwe na gwika urumwe bwa kwagirithia uturo bwao. Bakiririkanaga ni batumite kinya petition kiri mbunge gukurukira mututigi mukariri giti wao Faris Rutere, uria ari kinya mutongeria wa akuru ba Njuri Ncheke. Petition yetu ya retirees, iria twarombaga kana maoni jaria twariritie, chairman wetu ari ukwora wetagwa Bwana Utere, nio currently twatio na vice chairman uyu, na niwe chairman wetu wa Meru, na nitwo twendete kuthwania twita Meru, turinganira Meru, indi twana twambiririe Nyambene, ntuku iria tukambiriria kugwita, nontu itukuthwania twamba gwita na kiumia gitwite tariki 20, antu tucemanie nabo tubamenyithia uria nabo tu mantu a retirees, na kenda babangi batirinjitite barinjita, na bambire kinya kuciandikithia nontu bwa kiama. Kenda twina antu babaingi mono Meru baria baritaite, ta 3000. Na ibongerekete nontu baba baritaya miaka 3, 4 ithiri, bata registered. Kwou tukwenda kumobilize mucemanio kenda tumenyethie baria baritaya ba miaka irio, tubamenyethie kiama giki kirio, kenda tugwatanira nabo. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.